Txiv xeev laus, hnub no koj kom kuv tuaj ntawm no, koj muaj lus dab tsi yuav hais kuv os? Yawg Npham, hnub no kuv kuj hu koj tuaj ntawm no kuj tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv hnov tib neeg lawv cav hais tias koj keej tshaj plaws rau txoj kev uas txhiaj txhais no, kuv thiaj li xav hu koj tuaj sim seb koj ho yuav heev npaum li cas. Txiv xeev laus, koj tsuas lam hnov lawv cav xwb, qhov tseeb tiag kuv kuj tsis tshaj li npaum li koj hais thiab. Tab sis yog koj yuav sim los kuj sim xwb los mas. Yawg Npham, hnub no kuv puav caw tau koj tuaj ntawm, kuv yeej yuav tsum nrog koj sib kom txuj kom kawg kuv lub tswv yim xwb. Yog hais tias koj swb kuv, ces koj yuav tsum los ua kuv tus qhe, zov kuv tej nyuj tej twm. Ho yog hais tias kuv swb koj, ces kuv mam tuaj yeem muab tag nrho kuv lub tsev, vaj lub tsev, thiab kuv tej nyuj tej twm tag nrho rau koj. Ua li ntawd los tau, nyias nco nyias lus na txiv xeev laus. Ua li kiag, kuv puav yog ib tug txiv xeev laus lawm, kuv hais tau li cas, kuv yeej ua tau li ntawd. Tab sis wb tham ntev los ntev xwb, cia wb pib tam sim no mus lawm na. Yawg Npham, koj ua tus hais ua ntej rau kuv ua tus twg hais tuaj. Kuv npaj twv tam sim no lawm, seb kuv ho txhais puas tau, seb wb leej twg ho yuav yog tus tshaj lij tshaj plaws. Ua li txiv xeev laus, wb pib lawm na. Ob kwv tij sib xeem ib hnub tsis muaj ib tug ua ntej li, yog dab tsi txiv xeev laus? Qhov ntawm koj ces yog yus ob txhais ko taw xwb puas yog? Ab, ua cas txiv xeev laus tseem paub lawm thiab ne? Koj twv raug lawm txiv xeev laus, rov qab twv dua qhov tau pais no na. Ib tug yawg laus nqes mus da dej, dej tsis nro, yog dab tsi txiv xeev laus? Cas nyuaj tsawv thiab lauj yom. Yawg Npham, koj lub tswv yim tsis yog dog dig kiag, cia kuv mam xav seb yog dab tsi na. Os, ntawd ces nws yog rooj koob noov xwb. Yog lawm txiv xeev laus, npab no koj ho txhiaj tus kuv ho txhais soj, koj ho yuav heev li cas? Yog li npaj twv tau na. Tsuj dev tw, dev quaj qw, no ho yog dab tsi yawg Npham? Koj heev liam koj sim twv soj. Os, qhov ntawm koj ces yog tuav cos xwb, yooj yim heev. Koj heev kawg yog, koj tseem twv tau lawm thiab. Rov qab twv dua. Maum npua da dej, tsis ntub maum npua tw yog dab tsi yawg Npham? Ha ha ha, txiv xeev laus yooj yim heev. Qhov ntawm koj ces yog lub tshob xwb. Ua li no yawg Npham, hnub no koj thiab kuv wb sib kom txuj, tsis muaj tus swb tus yeej li. Cia rov qab muab teem rau tag kis na. Koj rov qab tuaj, Wb mam rov qab sib koom txuj ib zaug ntxiv. Yog hais tias kuv swb koj, ces kuv mam ua raws li kuv cov lus kuv tau cog tseg rau koj. Mas yog koj swb kuv, ces koj yuav tsum los ua kuv tus qhev. Ces hnub no wb xaus li no tso, npaj tag kis na, rov qab tuaj, muaj txuj li cas yeej meem nqa kom tag tuaj. Ua li ntawd txiv xeev laus, yog li ces kuv mus lawm na, mam sib ntsib dua tag kis. Hnub no koj rov qab tuaj lawm, ces wb rov qab pib txhiaj txhais mus na. Koj ho rov qab hais tuaj rau kuv twv seb yawg Nphas. Li ntawd los mas txiv xeev laus, koj npaj twv tau na. Dauj cog nceb qhov cog ncuav, rho hlo zaum zuav no yog dab tsi txiv xeev laus, koj sim twv sob. Ua yawg Nphas, cas koj yuav hais tau tej qhov nyuaj kawg nkaus li thiab. Cia kuv xav tso na. Dauj cog nceb qhov cog ncuav rho hlo zaum zuav ces tej zaum ces nws yuav yog quav lawm xwb na. Txiv xeev laus, zaum no koj swb kuv lawm na. Nws tsis yog li koj, nws yog sab khau xwb. Rov qab hais dua ib zaj tuaj na. Koj twv zaum no yog tsis tau ces koj swb kuv lawm na txiv xeev laus na. Ua li ntawd, rov qab hais dua ib lwm sob, yog hais tias kuv twv tsis tau lawm, kuv mam nyoog swb koj. Ib tug ua lag tuag hauv kwj ha, ua lag los ua lag khaws nqa, yog dab tsi txiv xeev laus? Koj twv tsis tau ces koj swb kuv kiag lawm na, koj ib puas tsav yam kuv tau tag nrho. Tej zaum yog kab es nws los nws nqa xwb, puas yog? Tsis yog li ntawd.